Ingqele eqhaqhazelisa amazinyo igalelekile eKapa, ikhatshwa yimvula namimoya ebhudlayo. Abahlali beli phondo bayabongozwa ukuba bajonge izilumkiso zemozulu ngelokuzikhusela. Heavy rain will be leading to flooding. It's also then expected for the Western Cape, with the flooding continuing into Saturday. Lo moya ubhudla ngamandla kulindeleke ukuba ufikelele nakwiphondo laseFreyistata, ngelixa eMpuma Koloni kulindeleke ikhephu. Dangerous waves or swells may also be caused by storm surges, resulting in coastal damage to infrastructure. NSRI urge beachgoers and coastal hikers to stay away from the coastline. Urhulumente weli phondo unethemba lokuba izimvula ziza kuquqa zibuyelela eNtshona Koloni. While we are aware of the severe risks and challenges storms like these bring, it's also very welcome news in terms of rain. The Western Cape's average dam level at the moment stands at 46%, so it's not at 50% yet. So we certainly hope to see dam levels get a substantial boost. Le ngqele iqhaqhazelisa amazinyo kulindeleke ukuba igaleleke nakwiphondo laseGauteng ngoMgqibelo.